Kerap pen ajok ale chopadodun thek nangji. Kerap pen kechophangno-idet pute kerap atum ta rapver thekthe. Lasonsi There niphai kethom arni Langpher constituency arlo Bakalia ULB along SHG do-an aphan pangrumponsi mei padopon. Assam Sorkar pen Mukhya Mantri Mahila Udyamita Abhiyan Nagoriya Schemes pen bangphutin SHG members beneficiary aphan account along 10,000 kethapji pu pangdakponsi labangso atangka pen kopi avarsaisi keklem-i nangjima lapen kopisi labangso atangka pen ale palongjima labangso ajaimek Langpher arat SHG kedo atum an aphan phaponsi niphai kethom, phli lapen pho an form fill upji aphan arni hotponlo. Labangso along Langpher constituency Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, VDC chairman lapen ongdung SHG beneficiary atum chetongdun rinti. Lapen pini labangso ajaimek along Bakalia ULB along akimi keter ke-er kevarji aphan JCB sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpupon. লে ব্লকৰ আণ্ডাৰত গোটেইখিনি দিয়া হৈ গৈছে। তাৰপিছতে প্ৰায় নোপোৱা মানুহবিলাক থাকি গ'ল। তে সেই টাউনসকলৰ মহিলা যিটো self help group আছে, তেওঁলোকে কিছুমান পাইছে, কিছুমান পোৱা নাই। তে সেইবিলাক চিন্তা কৰি আকৌ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় CM ছাৰে, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে তেওঁ চিন্তা কৰিছে যে টাউনবিলাকৰ কাৰণেও এক্সট্ৰা এই ফৰ্মটো দিব লাগিব বুলি চিন্তা কৰি DC বাইদেউৰ লগত আলোচনা কৰি যোৱা দুইদিনমান আগত এই ফৰ্ম টাউন য'ত য'ত আছে, টাউনবিলাকৰ কাৰণে ফৰ্ম দিয়া হৈ গৈছে। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.